Sound Wave of the Pacific, all the way from Maʻufanga. Mālō. Siʻosino na ko ha palanite, ʻulokite fotu he vavā. Ka he ʻikai e tatalite, ʻave ko siʻo tomala, mavae eni mo siʻo palanite. Taumakulu hoto tuinga mapa. ʻOiauē, ʻe fefeʻai, fakakō e meʻa mamahi. ʻI Forever, Kaliponia, ka peioneti, ka te hokosia. Welcome to the Tonga High School Indoor Stadium for the closing ceremony of the 53rd Pacific Island Forum Leaders Meeting. We will have our formal program a little later, but in the meantime, as you're arriving and as we await the arrival of our guests this evening, fakatokangaʻi atu kuo meʻa heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻo e ʻOtu Tonga, Taʻahine ko Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. You're listening to the sounds of the Sound Waves of the Pacific, and it's so good to have them live. Some of the most amazing talent in the kingdom. I know they performed for His Majesty's 65th birthday this year and his celebration for Heilala festivities. And we want to put our best foot forward as we close the 53rd Pacific Island Forum Leaders Meeting. So please continue to share your gifts with everyone as they're arriving. As my co-host, the CEO of Tourism, mentioned, Viliami Takao, in the event that there might be any emergencies, we'll give you instructions in just a few moments, but we don't anticipate anything like that. We know that God has been good throughout the whole week. The weather has been perfect today, and for that we're grateful. Test, test, test. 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 Kole pē ki he kau ueitā, ke ne maʻu pē ʻetau inu pea kamata sēvi mai. Say you'll stay until tomorrow. I can't face the night alone. No, I know it's over and we're through. Say you'll stay until tomorrow. I need you. The words have all been said. Your mind's made up to go. You're standing by the bed like someone I don't know. Your love has died, and there is nothing you can do. Though you try, you try, yes, you try, yes, you try. You can't live, you can't live with a lie. So say you'll stay until tomorrow. I can't face the night alone. No, I know it's over and we're through. Say you'll stay until tomorrow. I need you. The words have all been said. Your mind's made up to go. You're standing by the bed like someone I don't know. Your love has died, and there is nothing you can do. Though you try, though you try, yes, you try, yes, you try. You can't live, you can't live with a lie. So say you'll stay until tomorrow. I can't face the night alone. Oh, I know it's over and we're through. Say you'll stay until tomorrow. I need you. Oh, I know it's over and we're through. Say you'll stay until tomorrow. I need you. You're listening to the sounds of the sound waves of the Pacific, and as we begin our cocktail reception, I just want the delegations to know, or the delegates to know that are already here with us, Her Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka is here with us, and as more of our guests arrive, we hope that you'll enjoy your choice of a beverage to celebrate the closing of the 53rd Pacific Island Forum Leaders Meeting. Our waiters and waitresses will be serving your tables, and you're welcome as well to mix and mingle and enjoy one another's company. ʻOua kite au te malangira, taku kahaʻi ʻaiti ē. Ua peke ʻo te langi ki lunga ʻi taku kāinga. Holo, tamariki, ki lunga, ki lunga ʻi te pilinga. Fakateretere ʻa tokelau ē, toku piko hanga ki naluki ē. Viluvilu maua taku moʻeʻanga. ʻOua kite au te malangira, taku kahaʻi ʻaiti ē. Ua peke ʻo te langi ki lunga ʻi taku kāinga. Holo, tamariki, ki lunga, ki lunga ʻi te pilinga. Ki lunga, ki lunga ʻi te pilinga. Ki lunga, ki lunga ʻi te pilinga. Test, test. Soundwave of the South Pacific, ladies and gentlemen. The drinks are now flowing. Reception has officially started. In other words, happy hour. And if you are into the kava Tonga and you haven't tasted Tongan kava, the kava table is right here to my right of the stage. So don't leave tomorrow without tasting the Tongan kava. Mālō. Silence. Pulou. I humbly request that you allow us students of the Tonga National University to share how our Pacific forefathers told of the existence of Moana. It has been said by indigenous historians that our people made several journeys that were taken eastward from Asia and mysteriously inhabited Moana. The vastness and great distances between islands stunned these historians as they bear witness to these migrants who were masters of the seas, as they navigated through and by the stars, as they dared to people the islands of Moana. Our fathers speak of a ritual that was taken before each journey, a prayer to the gods to pacify Moana as they ventured forth in peopling Melanesia, Micronesia, and Polynesia. It is my honor to introduce the students of TNU from the groups of islands dubbed the Friendly Isles by the greatest Pacific explorer, Captain James Cook, to entertain you with traditional performances from around the Pacific region. Can we please put our hands together for Tonga National University? Princess Lātūfuipeka, Prime Ministers, Pacific Islands Forum leaders. TNU will give you an item, farewell item tonight for all the countries of the Pacific Forum. Please greet Australia. Yeah, here they are. Please greet Australia. FSM. Ladies and gentlemen, please an applause for Fiji. Lisa Pulavinaka. Applicant for Nauru. Mālō Nauru. Ladies and gentlemen, please greet New Caledonia. for Niue. Mālō Niue. Ladies and gentlemen, please greet Palau. Yep. Maua Palau. Yeah. Mālō Palau. Ladies and gentlemen, please an applause for PNG, Papua New Guinea. Fakafetaʻi lava Samoa. Fā Samoa. Ladies and gentlemen, please greet Solomon Islands. ʻOua Solomone. Ko eni ki Tonengataʻa. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea naʻa mo ke u fakahoko atu ʻa e fakamafola fakahangatonu. Kakato eni ʻa e uike ʻe taha, fononga mai ʻa e fakatahaʻanga ʻa e kau taki ngaahi fonua ko ia ʻo e Pasifiki. Talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻo hono kātoa. Mou meʻa mai he efiafi ni ʻetau letiō 87.5 FM. Kau fakataha ai mo ʻetau live stream ʻi heʻetau peesi Facebook, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Efiafi ni, talu mei ʻanenai, hoko totonu ʻa e nima mo e tā e ngaahi fasi, ʻomi ai pea mo e ngaahi leʻo e ngaahi hiva mei he ngaahi ʻotu motu kotoa ʻo e Pasifiki. Lolotonga ni, ko e lolotonga fakahoko he taimi ni, talu mei he ono ʻaneefiafi ni, fononga mai ai ki he houa ni, ko e ʻosi eni e miniti ʻe 20 mei he fitu, talu eni hono fakahokohoko mai ʻa e reception, pe ko e ngaahi houa eni fakaloloma ki he kau fakataha, nau taʻefiemāvae pea mo e maheni, mo e kaungā fononga ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Efiafi ni lolotonga fakahoko ʻe Tonga National University ʻa e ngaahi faiva. Ko e ngaahi items ko eni, ko e ngaahi faiva tuʻufonua, ʻa e ngaahi fonua ʻe 19. ʻA e ngaahi fonua ʻe 19. Pea ʻikai ngata ai te nau toki tātuku ki he tauʻolunga mo e hiva fakatonga ʻo ka hili ʻa e faiva ʻe ua pea mei heni. Lolotonga ni, ʻoku meʻa heni ʻa e tama Pilinisi Kalauni, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi, Palēmia Tonga ka ko e sea ia ʻo e fakatahaʻanga ni, pea mo e kau taki ʻo e ngaahi fonua kotoa pē ʻo e ngaahi fonua ʻo e motu Pasifiki, pea kau mai foki ai pea mo e Sekelitali Seniale ʻo e Puleʻanga Fakatahataha. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku vakai atu ki he loto fale mamataʻanga sipoti ʻoku ʻosi māpunipuni lelei mai e ngaahi tēpile, hangē ko ia ko e teuteu ʻo e houa ʻilo fakamāvae ʻo e ʻaho ni. Ko e polokalama lolotonga lele ko e entertainment, ʻa ia ko e lolotonga eni e receptions fakaʻosi pea mo e kau folau kotoa pē kuo nau meʻa mai ki hotau kiʻi puleʻanga ni. Pea ʻi he taimi tatau, kuo lava ʻa e ngaahi fakafiefia ko eni mo e ngaahi faiva tuʻufonua ʻa e ngaahi ʻotu motu ʻo kinautolu kuo nau kau mai ʻi he fakatahaʻanga ni. ʻE toki fakalūkufua leva ʻa e tauʻolunga pea mo e hiva Pea mei he kātoa ʻo kinautolu e kau mēmipa ʻo e Tonga National University. ʻA ia ko e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga ni. ʻOku ʻi ai e polokalama ka hili ʻa e ngaahi faiva ko eni. Naʻe ʻamanaki fakahoko ia he 7 ʻo e efiafi ni. Tau fononga atu mo ia ko e fakamāvae ia ʻa e fonua pea mo e kau taki ʻo e Pasifiki pea mo e fakatahaʻanga ni. Fakatahaʻanga eni ko hono 53, kau taki ʻo e Pasifiki, kuo fakahoko mai ki he fale mamataʻanga sipoti foʻou taha ʻi Tongatapu ni, ka ko e fale mamataʻanga sipoti ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. ʻI heʻene pehē, hoko atu ai pē ʻa e fakafiefia ko Vanuatu. Ko Vanuatu eni, fakatātā ia mo fakahoko e ngaahi items ko eni ʻe he fānau ako ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Ka hili ʻa e ngaahi fakafiefia ko eni, hoko atu ai pē ia ki he lotu. Lotu ko eni fakahoko ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga. Ka lava pē ko ia, hoko atu ai pē ia ki hono serve, ko hono fakahoko ʻa e houaʻilo fakamāvae ʻo e efiafi ni. Pea ʻi he taimi tatau ʻe highlight ai ʻa e ngaahi vitiō. ʻI hono toʻotoʻo konga lalahi ʻa e ngaahi vitiō pea mei he fakatahaʻanga ʻo e kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ko hono 53. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai ʻa e media team, pea mei ʻikai ngata ai kuo ʻosi fakatahatahaʻi kinautolu ʻa e kau faiongoongo kotoa pē ʻi he ngaahi ʻotu potu kotoa ʻo e Pasifiki, tau kau fakataha ʻi he fakatahaʻanga ni. Ka lava ʻa e vitiō ko eni, pe ko e ngaahi ʻata ʻo e mei he fakatahaʻanga ni, hoko ai ʻa hono hivaʻi ʻo e hiva fakamāmani lahi ko ē ko e We Are the World. ʻA ia naʻe faivaʻi eni, pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi kau hiva ʻiloa ʻi māmani naʻa nau hanga ʻo hivaʻi ʻa e hiva ni. Pea ʻi heʻene pehē, ʻe kau fakataha mai ai ʻa e fānau, kuo nau fakatahataha mai mei he ngaahi ako kotoa ʻi he ʻo Tonga ni, kau fakataha mo e Tonga National University, ke nau hanga ʻo hivaʻi ʻa e hiva ko ia. Pea ka lava pē ko ia ko e final remarks, ʻe fakahoko ia ko e ʻi he fakatahaʻanga ko hono 53. Lava pē e final remarks, ko ʻetau farewell hymn song, ko e hiva māvae ia, faʻa ngāueʻaki, ʻe ngāueʻaki ia he kau hiva pea mei Toloa, pea mo ʻenau kau uifi, ʻenau fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Ko e item fakaʻosi eni mei he ngaahi motu, ngaahi ʻotu motu ʻo e Pasifiki, ko Wallis mo Futuna. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau teuteu, teunga fakatonga, ʻa ia ko e kofu fakafefine mo e tupenu ki he kiaʻi vaʻe. Pea mo e salusalu, mo e manafau. Ka lava lelei pē ʻa e ngaahi fatongia ia ʻo e fakamāvae ʻo e pō ni. Pea ʻatā ai pē pea mo e fale ia, pea mo e ngaahi fakatahaʻanga ni. Ko ia ko e ngaahi hokohoko atu ʻo e talanoa pea mo e fakamāvae ʻo e efiafi ni. Ko e ngaahi fakatahaʻanga kuo malavalava fakahoko, pea fakakau atu ki ai ʻa kinautolu ʻi he ngaahi pisinisi iiki, ʻo aʻu ki he ngaahi sekitoa tāutaha, kau mai ki ai pea mo e ngaahi fāmili kuo fakaʻinasi kinautolu ʻi he fakatahaʻanga ko eni. Ko e talanoa ko ia ki he ngaahi falekai ʻi he Trade Fair, ʻa e Potungāue Fefakatauʻaki, pea pehē ki he fakalakalaka ʻo e ʻekonōmika. Naʻe malava ai ke vakai ki he ngaahi pale naʻe foaki ai. Mahino ʻoku tokoni ʻaupito ʻa e fakatahaʻanga ni ki he kakai fakalūkufua. Vakai ki Vavaʻu, ngaahi fakamatala fakamāfana, ngaahi fakamatala mālie, kuo ʻomai koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻaho. Moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai, meʻa tonu mai ʻi heʻetau peesi Facebook mei ʻotu muli na ka mai ʻo Tonga ni, hono kātoa. Fakamatala ni meimei tefito kiate kinautolu ʻoku nau vakai mai heʻetau letiō 87.5 FM. 87.5 FM. Ko e hia ko kinautolu ia ʻoku nau fanongo pē ki he ngaahi fatongia ko eni ʻoku fakahoko. Feinga pē ke lelei taha, ke muimui atu ʻi he lea. Muimui atu ʻi he lea ke tau fanongo ki ai. But the Kingdom of Tonga. ʻE Tonga National University, pe ko e ʻUnivēsiti Fakafonua eni ʻo Tonga. Ko kinautolu eni, kuo nau kātoa mai he ngaahi teuteu, kae ʻumaʻā e ngaahi teunga ʻo e ngaahi ʻotu motu. Nau fakatahataha mai ke nau hanga hivaʻi ʻa e hiva faka-Tonga. Queen Sālote Tupou III, and it's beautifully named Jewel of the Pacific. As the students and lecturers of the Tonga National University sing Jewel of the Pacific, it is important to note that the title of the song does not imply that we surpass our Pacific neighbors in excellence. It also does not mean that we literally possess any jewel that could outshine those found in your own homelands. Instead, Queen Sālote reminds us through the lyrics of this song that our jewels are found in our identity as the Friendly Isles. And it is with this reputation and this essence of our being that we bid you all farewell. Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukālala, Crown Princess Sinaitakala Tukuʻaho, and Your Royal Highness Princess Angelika. Esteemed guests, ladies and gentlemen, we now present Queen Sālote's Jewel of the Pacific as our final farewell from the Kingdom of Tonga. Ko ia mei he ʻUnivēsiti Fakafonua Tonga, te nau hivaʻi ʻa e Siueli ʻo e Pasifiki, maʻu muʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou Tolu. Mahuʻinga ʻo e taʻanga ko eni, ko hono fakamahino, ko e ʻotu motu angaʻofa. Fakatahataha mai eni ʻa e ngaahi, ʻa kinautolu pē mei he ʻoku nau ako ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua, ko e Siueli ʻo e Pasifiki. Ko e fanifoʻa. Ko e fanifoʻanga. Filivai. Ko e filivai. Seisa hoto loto. Seisa hoto loto. Fie laka he taimi. Lava kakato ia ʻo e hiva fakatahataha pea mo e hiva fakatonga ko ia kuo hivaʻi mai ka ko e taʻanga ʻa e Taʻahine Kuini. Taʻanga ko e fatu ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e Maʻimoa. Ke ne pehē kae fakamālō lahi, ko ia ko e ngaahi faiva mālie ko eni kuo fakaongo mai pea fakahoko ʻe he fānau ako ʻoku nau ako, ʻoku nau ako ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou tui pē ko e hokohoko atu e polokalama ia ʻi he lolotonga ni. ʻOku ou vakai foki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, ko e lava pē ngaahi entertainment, pe ko e fakafiefia ko e fakahoko ʻe he fānau ako mei he hoko pē mei he fānau ako ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. ʻE hoko ia ki he lotu ka ʻoku teʻeki ko e MC ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko ʻe Telesia Feakitonga, pea pehē foki kia Viliami Takau. Ko naua te na fakahoko ʻa e fatongia MC ʻo e efiafi ni. Faingamālie ko Viliami Takau. Ko e CEO ia Potungāue Takimamata mo Folau ʻEveʻeva ʻa Tonga. Your Highness, Crown Prince Tupoutoʻa, Princess Angelika Lātūfuipeka, distinguished guests, the next part of the program is Ouau ʻUmu, and I would now like to pass it on to the CEO for MPE. Mālō. Vakai atu ki he lolotonga ni, heʻene fānau ako pē mei he Kolisi ko Tupou, ko nautolu eni ʻoku nau fetuku mai ʻa e ngaahi tokonaki, ʻi ai pē mo e ngaahi kato fuluti, ko e ʻumu, ʻa ia ko e ʻumu, ʻoku ʻi ai pē mo e puaka tunu, ko e ngaahi ʻumu fakatonga, ʻi ai pē mo e ngaahi kiki kehekehe, vakai foki pē ki he ngaahi kiki mei tahi, ʻa ia ʻoku ou tui ko e fatongia eni ʻa e Potungāue Ako ʻa Tonga, ka ko eni lolotonga fetuku mai ki he funga siteisi. Pea ʻi ai e fakamālō ia foki kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau poupou mai, malavalava e ngaahi fakamafola pea mei heʻetau letiō 87.5 FM pea mei loto Nukuʻalofa, kau fakataha pea mo ʻetau peesi Facebook. ʻI he ngaahi fakatahaʻanga kehekehe, talu e ʻaho naʻe fakaava ai ʻa e fakatahaʻanga ni, ʻo aʻu mai eni ki hono houa ke tāpuni ai ʻi he houa ni, tau fakafofonga pē ʻa e fakamālō. Kiate kimoutolu naʻa mou poupou mo tokoni mai ke malavalava lelei ai ʻa e fakamafola ko eni ʻi he ngaahi fakatahaʻanga kotoa. Pehē foki kiate kimoutolu naʻa mou fakafaingamālie ʻi he ngaahi meʻangāue. Pea pehē ki he fepoupouaki ʻi he ngaahi fatongia kuo tau kau fakataha ʻi he uike ko eni, uike kakato ko eni. Vakai atu ki he ngaahi hala puleʻanga, teʻeki ongona mai ha ngaahi maumau ʻi he fefonongaʻaki, ko ia ko ʻetau traffic, neongo naʻe moumoua ʻaupito e ngaahi hala puleʻanga lolotonga ʻa e kiʻi taimi nounou ko eni. Pea ki he kāinga pea mei he ʻotu Tonga ni, hono kātoa. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe ʻikai ke fakafiemālie ʻa e taimi naʻe fai ai e fetaulaki. Ka ko eni kuo lava lelei e fatongia ia, pea ʻoku tau fanongoa e ola lelei pea mo e ngaahi fatongia ko ē naʻe fai hono fakatahaʻi. Pea ko e momona e ngaahi koloa lahi e fakatahaʻanga ni ʻoku ʻi Tongatapu ni pea mo e ngaahi ʻotu motu. Vakai ki Vavaʻu, pea mo e ngaahi fatongia ʻanepō, ʻaneafi, ʻo aʻu mai ki ʻanepongipongi mo ʻanehoʻatā. Aʻu mai eni ki he efiafi ni, fakaʻosi mai ki Tongatapu ni ʻa e fakamāvae. Vakai atu ki he loto fale mamataʻanga sipoti. ʻI ai e ngaahi tēpile kehekehe, ʻoku ʻi ai e meʻa ai kinautolu kotoa pē naʻe meʻa mai ʻi he fakatahaʻanga ni. Hangē ko ia kuo fakaongo mai ʻe he MC ʻo e ʻaho, ʻoku meʻa heni e tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Pilinisi Kalaunia, pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, ke fakakoloa mo fakafofonga ʻa e koloaʻia ʻa e fonua ʻi he ngāue lahi kuo fai ʻa hono maʻalali, pea mo e fakamāvae fakahoko ʻi he efiafi ni. Lolotonga ni ʻoku kei tau fetuku pē ʻa e ngaahi ʻumu ki he funga siteisi, kau fakataha ai pea mo e ngaahi kato fakakakato kātoa, ʻa e ngaahi kikī kātoa aʻu ki he ʻōseni, pehē foki ki he nima meaʻa, pea mo e kuki ʻa e kakai fefine pea mei ʻapi na. Ko hono fakaikiiki e ngaahi fatongia ni, ʻoku ou tui pē toki fakaongo atu, vakai atu ki he ʻōfisa māʻolunga pea mei he ʻōfisi ako, Hepeti Takeifanga pea mo Kalafitoni Lātū. Kinautolu ʻoku nau ngāueʻi ʻa e Potungāue Ako, ʻoku ou tui ko e ngaahi fatongia ko eni ʻe toki fakaikiiki atu ʻi he akahili. Mālō lelei. ʻOku ou vakai atu ki he loki ko ia ʻoku fetuku mei ai e ngaahi teu ko eni, e ngaahi ʻumu ʻi ha kato. Ngaahi ʻumu ʻi ha kato ko eni ʻoku kei tau fetuku mai pē ʻetau fānau ako pea mei he Kolisi ko Tupou, pehē ki he Kolisi Tonga, pea mo kinautolu ko ia ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Vakai ki he ongo tafaʻaki ʻo e ongo fale ki ʻolunga, kei nofoʻi pē, kei nofoʻi pē kinautolu ko ia mei heʻetau fānau ako. Pea mo e konga ʻo kinautolu e mātuʻa, nau muimui mai heʻenau fānau ako. Ko ia ko e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Fakafiefia te vakai atu pea fakamāfana ki he fofonga ʻo kinautolu naʻa nau fuesia e ngaahi mamafa pea mo e ngaahi fatongia ko eni, ke lava, pea ke malavalava lelei, pea ke fakafofonga ai hotau kiʻi puleʻanga ni. Pea mo kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga naʻa mou vakai mai, moutolu pea mei ʻapi na, naʻe ʻikai ke fai ha fetaulaki ia, ʻikai ke fai ha feʻiloaki ia mo e kau fakatahaʻanga, mo e kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ka naʻe fai ʻa hono lotua, pea mo hono hūfia, pea mei he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē pea mei ʻapi na, malavalava ke faingofua. Hangē naʻe meimei mole ʻa e ʻamanaki he ʻuluaki ʻaho ʻi he ngalulu ko ia ʻa e mofuike, pea tō pea mo hono ʻuha. Pea hangē ka lōvai pē ʻi he uike ni, fakatatau ki he ngaahi fakamatala ʻea kuo tuku mai, kae fakafetaʻi kuo malava lelei e ngaahi fatongia ʻi he ʻaho ni, fakamaʻu ki ai, pea tukitukiʻi ai ʻi he pine tuku ʻo e efiafi ni. Kuo lava e fatongia. ʻOku ʻi ai e lea ʻi he fakapangai, tau fanongoa ʻi hono fakamālōʻia ʻo e ngāue. Fakafetaʻi e ngāue. ʻIkai lau e kafo, ka ʻoku tau lau e lava. He ngaahi talanoa melie ki hotau kiʻi puleʻanga ni, he ngaahi koloa lelei ko ia kuo tau ʻosi ʻinasi ai pē kitautolu, pea malava lelei ke hoko ai e ngaahi fatongia ni. Ko e fakalavalava atu eni e ngaahi ʻumu, ʻoku ou vakai atu ki he loki ʻoku fetuku mei ai, ʻoku kei tau fetuku mai pē. Mahino ko e teuteu lahi eni. Moutolu ʻoku mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook, ko e ʻumu fakakakato kotoa hono ngaahi kiki ʻo aʻu ki hono kato pea mo e fruit. Ko e ngaahi koloa kotoa pē ia ʻi Tonga ni, ʻi he funga e fonua pea mo ʻōseni. Kuo ʻosi kofu ʻaki e ngaahi loufusi, pea teuteuʻi ʻaki pē ia ʻa e ngaahi kato, faʻo ki ai e ngaahi meʻatokoni ko eni, ko e fakaikiiki pea mo e taumuʻa ʻo e fatongia ni mo e ngaahi ʻumu ni. ʻE toki fakaikiiki atu ia ʻi ʻanai ange ʻe kinautolu fua e fatongia ni. Ko Fotu Fisiʻiana. Tapu ki he fakalangilangi ʻo e efiafi ko eni. Tama Pilinisi Kalauni. Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e fakaʻamu pē ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala kakato e fonua mo e lotu. Kuo toutou aofaki ʻi he ʻapiʻanga ni. Ke tala mo kāpui, ke fakahoko atu hoku fatongia. Tuitui ʻa Tamale. Ko e ngalu tuku ē ʻo e fatongia naʻe tuku falala mai kiate au, ke u maʻasi mātuʻa ko ē. ʻIkai ha moʻua. Ko e fononga pē eni ʻo e kau taki. He teu e māvae ʻaho ko ē. Ko e tatau eni ʻa e Tama Pilinisi Kalauni. Ko e tatau eni ʻa e Palēmia ka ko e Sea ʻo e fakatahaʻanga hono 53 ʻa e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Ko e tatau eni ʻa e fonua hono kotoa. To all the leaders, I notice that you all enjoyed pikelets. Now we prepared one pikelet for you to take home tonight and tomorrow. Leva e malanga kau tatau atu. Tofa vaha, pea mei he Tuitui ʻa Tamale. Ko e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, pea mo tautolu he efiafi ni. Pea mo e Tama Pilinisi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea mo e Taʻahine Pilinisesi, aofaki muʻa he fakatapu ni kau hūfanga atu, kau fakakakato atu ha fakamālō. Tofa vaha, fakafetaʻi maʻu koloa. Talu hoʻo ofongi au he ʻaho ʻuluaki. ʻAmanaki eni ke tau māvae. ʻOku ou kei fehuʻia pe naʻe tuʻunga nai he hā. Kuo vetengataʻa hotau hua. Kuo tau hotau langi. Kuo ke toe fai e fakamāvae he efiafi ni. Fakakoloa ia ki he kau folau ʻo haʻu mei, ʻaukai mai mei fonua muli. Fakafetaʻi muʻa e maʻu koloa. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke kei tupangi mai ʻene kātupa kelesi. Ke ʻoua naʻa fono hifo ʻo ʻaiʻanga meʻa, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, ka kei touliki, pea touliki mei ʻitāniti. Leva e malanga kau tau atu. ʻIo, ko e fakatūtaʻa ia. Kole atu, tufa ʻeku ngāue, pea tufa ke taau, pea ʻai ke maau. Mālō. Fakatūtaʻa ia ʻo e ʻumu māvae ʻa e fonua, fakafofonga e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Pehē foki ki he Sea ʻo e fakatahaʻanga ko hono 53, kau taki ʻo e Pasifiki, ʻOnapolo Huʻakavameiliku, pea mo e fonua hono kātoa. Fakahoko mai ia ʻe Tofa Vaha, kae tali ʻe Tuitui ʻa Tamale ʻa e ngāue ni. Pea ko eni kuo kamata ke fakahoko hono tufotufa atu. Ko ia ko e kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki mo e kau folau. Kole atu pē ki he kau fakaʻuli, e kau fakafofonga muli ngaahi fonua, ke nau fakaʻilonga mai he kae tiliva atu e tamaiki. Mālō. Ko e natula ia ʻo e ʻumu fakamāvae ʻo e efiafi ni. Tufa pē ki he ngaahi kinautolu naʻa nau meʻa mai ko ia ko e fakakoloa. ʻUmu ʻuluaki, ko e ʻumu ia Sekelitali Seniale. ʻA e fonua ʻo e Pasifiki. Tauhi mai! Tauhi mai, ʻumu ki loto! Tataki e faiako, tauhi mai ʻumu ki loto. Tauhi mai ki loto. These are traditional parting gifts for the voyage home for each of our Pacific Island Forum leaders that have traveled across our blue Pacific to the Kingdom of Tonga for this year's Pacific Island Forum Leaders Meeting. I'd like to ask the students that they take all of the gifts so we can formally begin the actual closing ceremony. This is the end of the reception. And so these gifts will be presented to the Secretary General of the Pacific Island Forum, His Excellency Baron Waqa, the Prime Minister of the Cook Islands and former chair of the Pacific Island Forum, Mark Brown, Honorable Mark Brown, His Excellency, the President of the Federated States of Micronesia, Wesley Simina, Prime Minister of Fiji, the Honorable Sitiveni Ligamamada Rabuka, President of French Polynesia, His Excellency Moetai Brotherson, representing Kiribati, His Excellency, actually, we have the Honorable Minister of Education from Kiribati, President of Nauru, His Excellency David Adeang, President of New Caledonia, His Excellency Louis Mapou, the Honorable Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon, Premier of Niue, Honorable Dalton Tagelagi, President of Palau, His Excellency Surangel Whipps Jr., Prime Minister of Papua New Guinea, Honorable James Marape, the President of the Marshall Islands, Her Excellency Hilda Heine, Prime Minister of Samoa, ʻAfionga Fiame Naomi Mata'afa, Prime Minister of Solomon Islands, Honorable Jeremiah Manele, and the Prime Minister of Tuvalu, Honorable Feleti Teo. A farewell gift, traditional gift given to the Prime Minister of Vanuatu, Charlot Salwai. And not to forget, the Secretary General of the Commonwealth, the Right Honorable Patricia Scotland. How about a round of applause for these handsome young men, the future leaders of our country from Tupou College? Very blessed at Tupou College to have Prince Tāufaʻāhau, was also the youngest speaker at the Intergenerational Forum and audience with the Secretary General of the United Nations. Leaders, if you haven't tasted the Tongan puaka tunu, this will be the opportunity for you to taste the Tongan puaka sioʻata that's in these green baskets right here. Ko e lolotonga ni, lolotonga fetuku mai e ngaahi ʻumu ia, lava hono fakatūʻuta atu e ngaahi ʻumu ki he kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Pea ka lava pē ko ia ʻe hoko atu ia ki heʻetau polokalama. Hoko atu ki he ouau lotu, ka ko e fakaʻofisiale ia ʻa hono tāpuni, pea ko e ngalu tuku ia e polokalama mahuʻinga kuo fakahoko mai ki Tonga ni, ka ko e fakatahaʻanga hono 53 kau taki ʻo e Pasifiki. Fakahoko e lotu ʻe he tangataʻeiki faifekau, ko e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tuipulotu Kātoanga. Ka lava e ouau lotu, hoko atu ai pē ia ki he ouau ʻo e tēpile ʻilo. Lolotonga pē ngaahi ouau ko ia ʻo e tēpile ʻilo, hoko mai ai pea mo e ngaahi ʻata. Ko e ngaahi ʻata ko eni lolotonga ia ʻo e taimi naʻe fakahoko ai ʻa e ngaahi fakatahaʻanga ni. Pea mo e ngaahi feituʻu naʻa nau meʻa ki ai, nau meʻa tonu ai ʻi he ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi fakalakalaka ʻo e anga ʻo e nofo ʻi Tongatapu ni, kae pehē foki ki Vavaʻu naʻa nau lava ʻo meʻa ki ai. Pea ka lava lelei pē ngaahi ʻata ko ia, hoko atu ai pē ia ki hono hivaʻi ʻo e We Are the World. Lava pē hono hivaʻi ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e final remarks. Ka ko e fakaʻosinga ia ʻo e ngāueʻanga ʻo e uike mahuʻinga ko eni. Vunivalu ʻo loto langi, ko e aoniu mo e māfimafi ʻo e ʻunivēsi. Tapu mo e hau toka ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono, Kuini Fehuhu, Taʻahine ko Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu atu ki he fakaafe fakalangilangi ʻo e efiafi ko eni, Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē kia Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Fakatapu atu heni kia Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho. Tapu mo e Palēmia ʻo Tonga, ko e Sea ʻo e Fakatahaʻanga ʻo e Kau Taki ʻo e Ngaahi Fonua ʻo e Pasifiki. To the Secretary General of the Pacific Island Forum, Your Excellency Baron Waqa. Honorable Prime Ministers, Your Excellencies, delegates from the United Nations, the Commonwealth, and our blue Pacific continent, friends and partners of the Pacific Island Forum. Everything that happened just now before, as you arrived, was just part of a welcome reception. And unlike the opening ceremonies, this evening is meant to be a good time for all of us. as we have had a very eventful and productive week. And it's sad that we'd have to come to this juncture and have to bid all of you farewell. As you depart, we hope that you can take some of your farewell gifts and that it may give you energy and vigor for the journey home. But it would only be appropriate to begin this evening's closing ceremonies with a word of prayer. And to do that, before we introduce him, my name is Teresia Afeaki Tonga. I am a humble servant of the kingdom. And I am standing next to the CEO of the Ministry of Tourism. This is Viliami Takao. He and I are honored to be your hosts this evening. Thank you, Sia. As Sia said, the program won't be complete if we didn't start it with a prayer. And I would like now to invite the President of the Church of Tonga, Siasi Tonga Houʻeiki, Reverend Doctor Tuipulotu Kātoanga, to open the program with a prayer. Mālō. Let us pray. Almighty God, our most loving Savior, precious Redeemer, into thy presence we humbly come together to praise and worship your holy name, not by the works we have done, but by your grace and grace alone. Heavenly Father, we are gathering here tonight to celebrate the closing ceremony of the 53rd Pacific Island Leaders Forum meeting. We thank you, Lord, with hearts full of joy and gratitude. Lord, you have allowed us to successfully complete the 53rd Pacific Islands Leaders Forum meeting. May matters discussed and goals stated serve as a catalyst to move us forward and cause us to advance in unity and see growth in all areas of our lives and also in the development of all aspects of our Pacific Islands community. Lord, may your blessings, love and care be always bestowed upon the guest of honor, His Royal Highness, the Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala, and the Crown Princess Sinaitakala Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho, and their royal household, and also Her Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, and the Prime Minister of Tonga, Honorable Hu'akavameiliku, and the Secretary General of the United Nations, and also the Secretary General of the Commonwealth, and the Secretary General of the Pacific Islands Leaders Forum, and presidents and prime ministers of islands in the Pacific, and all distinguished delegates, nobles of the realm, ministers of the cabinet, diplomatic corps, church leaders, and all the people of Tonga and the Pacific Islands. May your holy name be always glorified and honored. And may your wisdom and Holy Spirit lead us forward and guide us to implement the plans and also to successfully accomplish the goals you have set in our hearts in the 53rd Pacific Island Leaders Forum meeting. This is our prayer. In Jesus' name, amen. Let us say the grace to bless the food that we are about to partake. Heavenly Father, bless your provision, the food that we are about to partake, to enrich ourselves with godly energy and power, so that we may be able to do thy will. We ask this in no other name, but only Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Testing. We thank Reverend Doctor Tuʻipulotu Kātoanga of the Church of Tonga. And before we serve you dinner, even as we prepare to serve you dinner, I wish at this moment to recognize that as we gather as a Pacific family in times of jubilation and celebrating the conclusion of a successful week for the Pacific Island Forum Leaders Meeting, it is also important that we note that our hearts and prayers are with all of our cousins in Aotearoa because of the passing of Kingi Tūheitia. And so before we continue this evening, I ask that we please join in a moment of silence to show our respect and condolences to the people of Aotearoa in the loss of Kingi Tūheitia. Thank you. As they prepare the dinner, I'm just looking. I know some of the leaders just arrived this morning off the flight, and I know we've just had the reception, had a few drinks, have a few beverages. I want you to turn to your next neighbor and give him a high five. You've actually done really well this week. I want to see you all give the high fives. You've done well. Through the downpouring of rain, through the 6.9 earthquake, you've done well. Well done. Well done. We are truly a resilient people. As is our theme, transformative, resilient Pasifiki, building a better now. Some of you didn't just build right next door with your neighbor, you're going right across the table as well. We would like to serve dinner at this time, listen to some music, and then in a few moments we'll be inviting the Secretary General of the Commonwealth, the Right Honorable Patricia Scotland, to address us all. But in the meantime, please enjoy dinner. DJ. During dinner, we just want to remind you that we also have kava over here to the right-hand side of our stage. Quite a few of the delegates have been asking me if we will be serving kava this evening. And of course, we have to have kava. Kava māvae, fakamāvae, which means our farewell kava with you. Now, if you've noticed, we actually are serving the food on the perimeters of the building, and we invite you to please come on over. Help yourself. The Pacific way is to help yourself to the quantities and the choices of your heart's desire. So please do so. Lolotonga ni kuo lava lelei ʻa hono tāpuakiʻi ʻo e meʻatokoni pea mo e fakaava ko ia ʻo e fakaʻofisiale hono tāpuni ʻo e fakatahaʻanga ko hono 53 mei he fale mamataʻanga sipoti ʻo e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Lolotonga ni ʻoku hoko atu ai pē ia ki he houa ʻilo. Kinautolu ko ia kuo ʻosi ʻi ai ʻenau ʻi he ngaahi tēpile hono kātokātoa, pea pehē foki ki he pafe ʻi he tafaʻaki, pea kinautolu ia ʻoku nau kau mai pē he ngaahi feohiʻanga ni, he ngaahi sea, pea mo kinautolu he nofoʻanga ʻi ʻolunga. Ka ko e meʻa tēpū, hangē ko ia ko e MC ʻo e pō ni, Viliami Takau pea mo Telesia Afeaki Tonga. ʻA e fakafeʻiloaki fiefia ʻo e efiafi ni. Kuo lava e ngaahi fatongia, pea kuo lava lelei. Fakahoko ai pea mo e ngaahi fatongia ʻo e efiafi ko eni, ʻa e fakamāvae fakafiefia. Fakamāvae fakafiefia ʻo e efiafi ni, ko e lea ʻoku kei taka he fonua Tupou mo houʻeiki, ko e kātoanga mo hono tutuku. Tutuku ʻo e kātoanga ni kuo ongo mālie pē ʻa e funga e fonua. Ongo mālie pē ʻa e funga e fonua pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua heʻene tauhi pea mo ʻene toloi ʻa e ngaahi faingataʻa kiate kitautolu e faingamālie ʻo e fonongaʻanga ʻi he fakatahaʻanga mahuʻinga ko eni kuo tau kau ai. Ko e lolotonga ni ʻoku lolotonga fakahoko e ngaahi houa ʻilo ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻe hoko atu ai pea mo e ngaahi lea māfana ʻe toki fakahoko mai ʻe heʻetau MC ʻo e pō ni. Ko e ongo MC ʻo e pō ni, ko Telesia Afeaki Tonga. ʻOku ʻikai ke puli pē unga ki ha taha e kaunanga ni. Pehē foki kia Viliami Takau, ka ko e CEO ia e Potungāue Takimamata. Ngaahi fatongia mālie ʻo e efiafi ni, lava atu e ngaahi fakafiefia ʻi he kamataʻanga ʻo e reception ʻo e efiafi ni, lava ai pē ʻo hokohoko mai pea mo e ngaahi fakafiefia ʻi he ngaahi fonua hono kātokātoa, mo kinautolu kotoa pē kuo nau meʻa mai. Ko ia ko e ngaahi fakatahaʻanga ni. ʻOku ʻikai ngata pē ia he kau taki. ʻOku ʻikai ngata pē ia he kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Ka kuo nau laka mai pea mo e ngaahi koloa kehekehe. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi kau muimui folau. ʻA kinautolu kotoa pē kau houʻeiki minisitā kuo nau meʻa mai. Pea mei he ngaahi fonua kotoa ʻo e Pasifiki, pehē foki kiate kinautolu e kau talēkita ʻo e ngaahi potungāue ʻi heʻenau ngaahi puleʻanga. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi mītia, pea pehē foki kau faiongoongo, kau faitā, kuo nau laka mai, kuo nau meʻa mai ki hotau fonua ni. Kae kehe, hoko atu e polokalama, ko Viliami Takau. The Commonwealth Secretariat Secretary General, Right Honourable Patricia Scotland, to deliver remarks. Mālō. ʻAli Seniale ʻo e Kominiueli, Patricia Scotland, te ne hoko atu ʻi ha lea. Your Royal Highnesses, Your Excellencies, Secretary General, distinguished delegates, is that better? Colleagues and friends, this evening I rejoice. I rejoice in the importance of the Pacific within the Commonwealth global family. I rejoice in the partnership between the Commonwealth and the Pacific Forum, and which continues to deepen and strengthen every day. I rejoice in the colour, the sound, the taste, the energy, the care, and the love of our hosts here in Tonga. I have experienced that care and love for myself, not just during this week that we have shared in this breathtaking place, but every time I have been privileged to come to the Pacific, and particularly here in Tonga with all of us. I will always appreciate it, and I will never forget it. Above all, I rejoice in the work we have done together. Together, the Pacific Islands, working alongside all of your partners and friends, including the Commonwealth, the Secretary General of the United Nations, the President Designate of COP, you, the leaders, have agreed a powerful communique. We will take your resolutions to the Commonwealth Heads of Government meeting in Samoa in less than 2 months, where the 56 nations representing one third of the world will reflect on your principles. Then together, we will take our shared priorities to COP29, where, with the support of the President Designate, whose partnership we've enjoyed this week, we will give the world no choice but to listen. In doing so, we will exemplify the true spirit of solidarity, because the Commonwealth strives every day to support the Pacific, materially, technically, strategically, emotionally, and politically. But this is not and has never been simply about the Commonwealth and what it can offer the Pacific. It's about what the Pacific can teach our world. You are the stewards of the land and the oceans. You know how to live in harmony with nature. You have been the guardians of the oceans for centuries. Your wisdom is the product of a sacred partnership between those who have gone before, those who are living, and those who are yet to be born. And in all the years I have been a lawyer, a minister, and now Secretary General, I tell you that this wisdom, your wisdom, has never been more needed than it is today. We face a tangled knot of economic, environmental, and security crises spanning the global systems. But the Pacific feels, lives, and understands the scale and impact of these challenges profoundly. And I am glad that we are here together. I'm glad that the earthquake shook where everyone could feel it. I'm glad because unless you taste it, feel it, and touch it, you don't know the beauty and the danger of living in our small island developing states. And I have to tell you, I'm so proud of what this region has done. So proud of what we have together witnessed in Tonga. Because God has moved in this last week. He has been at every conversation and every table. And what we have produced together has, I believe, been inspired by the love that these islands share one with the other and which we in the Commonwealth share with you. Your knowledge, your passion, your determination, it is what binds us. And so I rejoice with you tonight, and I am filled with a similar determination. Because the PIF and our CHOGM will send COP the strongest signal that global climate finance promises must finally be delivered. We cannot wait any longer. That vulnerable nations must receive the support they need to adapt and thrive. That action on land and ocean, on emissions and development, and on justice will speak louder than words ever could. We must make it happen, and we will make it happen together. My joy and my determination are equaled by my gratitude. Gratitude for the PIF, for your partnership and your purpose. Gratitude for the government of Tonga, for the welcome you have given us and the skill which you have hosted us. Dear Prime Minister, you could not have loved us more. You could not have warmed our heart more. And your gifts, I don't know how we will take them with us. Maybe New Zealand will give us a bye, and so will Australia, because the piglets will be difficult to disguise. Your friendship means more to us than you know and we could ever say. I only hope that you will grace us with your voice when you sing us a serenade goodbye. My gratitude to Your Royal Highnesses knows no bounds. The Tongan royal family have elevated this PIF, and by being with us at every point, you have graced us with your presence, your care, and your attention. And I ask God to bless you for that gift to each of us. My gratitude for the government of Samoa, which will host our entire Commonwealth family for our heads of government meeting in Apia in a few short weeks, and carry forward the momentum which you have built here in Tonga. My gratitude for the grace of God, who blesses these lands, this ocean, and all of us. And gratitude to each of you. This will be my final Pacific Island Forum as Secretary General. I have attended every single one since I took office. And I have to tell you, without the Pacific, I believe I would never have become your Secretary General. And I give you my heartfelt thanks. We have been there together as friends, with each and every one of us playing our part through good times and through bad. And COVID were bad, bad times, but we survived them in solidarity. I have appreciated your friendship and partnership more than I could ever express. And we will be there together through CHOGM and COP and onwards to a better future. That future will be filled with resolve, with collective strength, and with the determination to build a world which is sustainable, just, prosperous, and free. And I will hold you all in my heart forever. And I look forward to seeing you all at UNGA, in Apia, and at COP as we continue to walk our determined path together to fulfill the dreams that we make for our children and for all the people we love. But if you think this is a final goodbye for me, you would be mistaken, because I will never leave you. I will never forget you. I will always walk with you, and in whichever role I play, I hope you will remember that the love I have for you in this region is lasting and will continue forever. So may God bless you. May he make his face to shine upon you. May your guardian angels walk beside you. And may Jesus keep you safe in the very palm of his hand, so that you continue to do all that you must do and you have done to make our world a better, a brighter, a kinder, and more loving place. So I thank you. with all of my heart. We wish to thank the Right Honorable Patricia Scotland, who is the Secretary General of the Commonwealth, for that heartfelt and moving speech. I think it is the perfect way to begin this closing ceremony. And I'd like to mention also, as I listened to her profoundly pronounce blessings over our royal family and the people of Tonga, we wish the same for you. We will continue to pray for you as you head towards CHOGM in Samoa in October. I might want to add, if you've been following our Pacific Island Forum Leaders Meeting, you would have noticed that the Right Honorable Patricia Scotland has to be among the dignitaries the best dressed at this year's 53rd Pacific Island Leaders or Forum Leaders Meeting. Can never get all the words in there right, but my heart just wishes to say that her respect for our royal family and the people of Tonga was very evident. Everywhere we would see you, you look very regal in your ta'ovala. And you have allowed the young women of the Pacific, but particularly here in the kingdom, to dream a little bigger. Looking at you, we cannot be what we cannot see. And the Commonwealth covers 56 countries. I just want to mention that the Commonwealth Secretariat that is actually headquartered in London, we're very blessed to have two Tongans, one of which has come here with our Secretary General. And I just want to give a shout out to a son of the Kingdom of Tonga that is working with her in the Commonwealth Secretariat, Dr. Kaitu'u Funaki. Pasipasi ki ai. He is from Fuaʻamotu and recently appointed and in the Commonwealth Secretariat also is a young man from the kingdom by the name of Tuʻamelie Paea, who's from Vavaʻu. How about a round of applause? Speaking of Vavaʻu, Vavaʻu was the location for retreat, and all of our delegates have just returned from Vavaʻu. I'd like for you to, if you haven't seen any of the footage, you're missing out. But Vavaʻu is definitely fatafata māfana for sure. While you're enjoying your dinner, we'd like to direct your attention at this time to all of the screens. By the way, isn't this magnificent? This is the first time we've actually had the use of these screens, this technology, and this facility, the Tonga High School Indoor Stadium. And if you think it is magnificent, I would like for you to just clap so God knows that we're so grateful. If you can see me, this table right here, this table are the team of men who actually headed the construction of this building and made sure that it was on time so we could host all of you. A little bit louder. Come on, everyone. They put in hard work to ensure that deadlines were met. From our friends from the Republic of China, 谢谢, mālō. Ladies and gentlemen, while you were attending meetings and side events, the media team have been filming you all along. But don't worry, we'll be seeing all the highlights here. And if you're on your first serving, I'm told from the team, the catering team, you can get second and third servings. So I'd strongly suggest that you get the servings while we watch this video clip of the summary of the week. Mālō. The time for talking is now over. We need to see action. The future that we want for our children, we must build better now. Excellencies, I am honored to declare now this 53rd meeting of the Pacific Islands Forum Leaders open. Fakaʻapaʻapa atu and Godspeed. Now let us reflect on the days filled with discussions, decisions, and cultural exchanges that have defined the 53rd Pacific Islands Forum Leaders Meeting. To my colleague leaders and all delegations, for making the journey across our vast ocean to join us for the 53rd Pacific Islands Forum Leaders Meeting. Your presence is testament to our shared commitment to a resilient Pacific region of peace, harmony, security, social inclusion, and prosperity that ensures all Pacific people can lead free, healthy, and productive lives. Our leaders of our sea of islands have engaged deeply, sharing insights and forging pathways towards sustainable solutions. Climate change and resilience are the priority issues for our region today. The 2050 strategy is our commitment to ensure that we will not leave our future to chance, and that together we will be stronger and more resilient. We may be small island countries, but as a blue Pacific continent, we are a force to be reckoned with. We hold dear the value and prominence of our solidarity as a forum family. Dear future, I hope you get to read this letter from the past. I hope it finds you surrounded by blue oceans. I hope you still have whales and fish and reefs. I hope you value our shores and allow it to teach you the secrets of our forefathers and mothers. People count on us to walk the talk. Together we must, we can, and we will confront and overcome any challenge. A transformative, resilient Pasifiki. ʻO laka ai ha Pasifiki tuʻuloa, langa ke tuʻutai. I want to express my full support to the 2050 strategy for the Blue Pacific continent, and I will do my best to help mobilize international resources for the Pacific Resilience Facility and to engage with all the relevant initiatives of the Pacific Island Forum. These discussions have concluded in significant agreements, marking milestones in our collective journey towards a prosperous Pasifiki. I'm standing here by the Toa ko Hangai Tokelau, symbolic of our resilience. It survived about two centuries. Congratulations and mālō ʻaupito for all your hard work for our people, our sea of islands, and the future of our blue continent. We hope you had time to enjoy Tonga, ancient Polynesia. Come visit us again at the Friendly Islands. God bless and ʻofa atu. ʻIo, ko e kakato ia e ngaahi okooko pea mo e ngaahi toʻotoʻo mai pea mei he vitiō. By the Prime Minister's Office, a team including Lilika Sailosi, Leki Lao, Latuvula ʻAkauola, Cecilia Tonga, and Mona Lisa Palu. Let's go ahead. We need some music. Of course, this evening is, in order for it to be celebratory, we need some music. And while we're doing that, we'd like to recognize countries that are represented within the Pacific Island Forum. One of the ways we can have a roll call this evening, since people are watching from all around the world, is as you're enjoying dinner, we're gonna go ahead and recognize our Pacific Island Forum member countries, as well as our associate member countries. And all of the proceedings this evening and our closing ceremonies are shared throughout the Pacific, the Blue Pacific continent, and the world, courtesy of Tonga Broadcasting Commission and Pasifika TV. Vakai pē ia ki he meʻa ʻe Palēmia ka ko e sea ia ʻo e fakatahaʻanga ko hono 53. Of this year's 53rd Pacific Island Leaders Meeting to address all of you. And these will be our closing remarks for this evening. Tapu mo e ʻafio ʻe Taʻehāmai ʻo hotau lotolotonga. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni. Pehē ki he Pilinisesi Kalauni. Pea tapu heni mo Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka. Kolofoʻanga, ʻoku ou kole muʻa heni ke hūfanga he ngaahi fakatapu kakato, kae fakahoko atu muʻa ʻa e kiʻi fatongia ni. To my fellow leaders, mālō ʻaupito, and congratulations. While I note that you are not all here tonight, I must commend you all for attending the Pacific Island Forum Leaders Meeting this week, and for all your contribution throughout the week, but especially at our retreat meeting yesterday. Your collective dedication to our 2050 strategy is commendable, which allowed us to successfully conclude our meeting here in the Kingdom of Tonga. I reflected on the Tongan proverb, "Tākanga ʻetau fohe," strength in unity. As we set forth our vaka, let us be reminded that in order to strengthen our solidarity as a Blue Pacific region, it is much more difficult to row in unison, and it is to expend unnecessary energy. And as the Forum Chair, I give you my words that I will do everything in my power to ensure that the voices of all Pacific people are fully taken into account as we take forward our collective regional policies in order to meet our 2050 aspirations. As His Royal Highness Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala remarked at the opening, the theme of this year's Forum Leaders Meeting, Transformative Resilient Pacific, Build Better Now, is not just a theme for us, but must be a firm commitment to be stronger in the face of our unique vulnerabilities. It is with no irony that the rains and the wind, to tremors and small earthquakes on the opening day of our meeting signifies our Pacific reality. I am therefore proud of what we have achieved here in the Kingdom this week. The endorsement of Tonga as a country of domicile for the Pacific Resilience Facility is something that all Tongans should be proud of, as well as the additional announcement towards its capitalization. I am also proud of the decision that our leaders have made in the context of health and education, two critical sectors to building our resilience now and in the future, as well as a number of other regional actions. My colleague leaders, I hope that over the course of this week, you would have all had the opportunity to experience our culture and hospitality as a nation. To my friend, the Secretary General of Pacific Islands Forum, my gratitude to you and your staff for the fantastic support that contributed to a successful Forum meeting week. My sincere gratitude to all friends near and far, partners across the Blue Pacific and beyond. Thank you for lending a helping hand to Tonga. We could not have achieved the outcomes today without you. And to the people of Tonga, you live up to the name of the Friendly Islands and shared māfana and friendship. From our amazing church service, sharing bread in our family lunch, to welcoming the leaders at the airport, to the wonderful cultural items, to the kids lining the roads in Vavaʻu, and the memorable Tupakapanava, and of course, taking a swim with the whale. I'm not saying it's the Prime Minister of Tuvalu, but someone actually had a swim with the whales. There were a lot of challenges we faced daily in our preparation to host this meeting. But you pulled through, and for that, I am truly grateful. Lastly, to my officials, mālō ʻaupito. Please take some time to relax tonight. We have a big shoe to fill in chairing the Pacific Islands Forum for the next year. A year of action to deliver tangible benefits. So do not get too comfortable. And allow me also to formally welcome the Solomon Islands into the Troika family and to farewell Fiji from the Troika. As we conclude the 53rd meeting of the Pacific Islands Forum, and as we leave to our respective homes, may we not forget who we do these works for. It is for our people, for our children and their future, and for the citizens of the Blue Pacific continent. And as you leave our shores, may God's travel mercies be upon you for safe arrivals to your respective homes. It is my humble prayer that God's wisdom and strength be upon us always. With those few words, mālō ʻaupito, and I thank you. Those were the remarks from our beloved Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Honorable Huʻakavameiliku. And he spoke of the voices of our people, so we'd like to actually invite the voices of our people to the stage for a very special performance at this time. And while they make their way to the stage, I'd like to, if I may, Your Royal Highnesses, I'd like to invite Viliami Takau to take the podium and help me introduce the next group, because I have some ladies, our friends from Norway, who traveled hours to be here, and their request to me was, "Can we have some kava before we return?" And the answer is absolutely. So ladies, come on over. Let's head over here and enjoy while we invite the voices of our kingdom to the stage. As I mentioned earlier, as Sia mentioned, if you haven't tasted Tongan kava, it does taste different from the other kavas from our fellow neighboring countries. So the kava table is right here to the right of the stage. So we have a combination here of students, youth vocalists that will be singing their version of We Are the World with a Pacific touch and with a Pacific Island Forum Leaders 53 touch to it. With the theme Transformative Resilient Pasifiki, Build Better Now. Lolotonga ni ko e teuteu eni e funga siteisi e ngaahi leʻo kehekehe mei kinautolu mei he ngaahi vaʻa kehekehe, ngaahi ngāueʻanga, pea pehē foki ngaahi ʻapiako. This is, of course, a song you all would recognize. And this is our entire world brought to the stage from the kingdom. A performance by Tongan vocalists and combined students. This is a celebration. I think we can clap a little bit louder than that. Yes. Lolotonga ni, lolotonga fokotuʻutuʻu atu e kau hiva ni, ʻa ia ʻoku vakai atu kia Andrew Baker, pehē foki ki he niʻihi ʻo kinautolu, kau hiva pē mei he Potungāue Polisi ʻa Tonga, pea kau mai ki ai mo kinautolu ʻoku nau faʻa kau fakataha ʻi he ngaahi hiva fakatahataha ʻo e ngaahi ako. Ko e tokotaha te ne tataki kinautolu ko Hale Fīnau pea mei Tuʻatakilangi, pea mei he youth ko ia ʻa Tuʻatakilangi. Ko e hiva te nau hiva ai, ko e We Are the World. Ko e vakai atu ko Andrew Baker eni, ʻoku ne teuteuʻi e kau hiva ni, pehē foki ki he ngaahi hiva, pea mo e hiva te nau hanga ʻo fakahoko. I know that it's not unique necessarily just to Tonga, that there's a lot of music that was shared everywhere you went during the week, as it is something that all of us in the Pacific can relate to. There's no better way to explain or to express your māfana than to do so with your voice. And as they sing to you, we hope that you will remember the warmth of the love that we have shared with you in our attempt to remind you that we are one Pacific Ocean and we are one people from all around the world, and we are the world, even here in the indoor stadium this evening. Maʻu mālie kau hiva, vakai atu ko Andrew Baker. There comes a time when I hear this mercy call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We go on, pretending day by day that someone somewhere soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth we know, love is all we need. We are the ones who make a better place, so let's not give in. 'Cause the choice we're making, we're saving our own life. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send your heart so they know that someone cares, and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stones to bread, and so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. When you're down and out, you see the hope at all. But if you just believe, there's no one we can fall. Well, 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 let us realize all that a change can only come when we stand together as one. Together as one. future of our kingdom. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. We are the world. We are the children. So let's start giving. So let's start giving. Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Teuteu! Punou! One more round of applause, ladies and gentlemen. We are the world. Tonga's all-star vocal team, including members of the choirs from Tuʻatakilangi, Tupou College, Tonga Side School up here in front, and also representatives of primary schools throughout the Kingdom of Tonga. Can you imagine being this young and on a world stage? Everyone is watching from all around the world. It was my pleasure to be a cheerleader for them as they were coming in. Throughout their lives, they'll remember this auspicious occasion and this moment that they were able to have witnessed the leaders of the Pacific and the world come to the Kingdom of Tonga. Lelei ʻa e hiva fakatahataha ko ē ʻa e fānau ako. Pea ʻikai ngata ai kuo hoko ʻa e hiva ko eni ke ne fakatahatahaʻi mai e fānau ako, pea fakatahataha ki ai pea mo e lea ʻo e hiva. Lolotonga ko ē e hiva he funga siteisi, kuo hū mai mei he ongo tafaʻaki e fānau ako, mei he middle school, Tonga Side School. Pea mei he Tonga Side School, ʻoku nau kau fakataha ʻi hono fakatahatahaʻi, ofi ki he toko 80 ki he toko 100 tupu ʻa e fānau ako fakataha mo e kau hiva ʻo e efiafi ni. ʻEne pehē ka hiva fakamāfana ia pea mo e fakatahataha kuo fakahoko heʻetau fānau ako ʻi he efiafi ni. Pacific Island Forum Leaders Meeting, so we could continue to bring the young people from around our country to not only be in your presence, but to have dialogue with you. Never in our lifetime did we ever believe we would have the United Nations Secretary General come to the Kingdom of Tonga and have an audience with our young people, all generations, and even travel all the way to the Eastern District and speak to the people of Tonga as well. Even though he's not here, can we please give a round of applause to the United Nations Secretary General, His Excellency Antonio Guterres. Want to make sure Miss Heilala remember to get back on the plane and come back from Vavaʻu, where she's originally from. And I believe she has arrived. Rachel Guttenbeil. Hoko atu pē ia ko e fakaʻaliʻali pea mei he Miss Heilala ʻa e Tonga, Miss Tonga. Hoko atu ʻa e fakaʻaliʻali ʻi he lolotonga ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteu, pea pehē ki hono fofonga, pea mo ʻene fakafōtunga he efiafi ni. Ko e kiʻi fakaʻaliʻali mavahe ia ʻi he lolotonga ni. We're lit by the moon, under the stars. I hold your hand as you hold my heart. Miss Tonga mo e fakaʻaliʻali mavahe ia ʻo e pō ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fatongia. Telesia Tonga, ko e MC ia ʻo e pō ni. This evening, something a little less formal and sharing some of her other talents and gifts with all of us. I want to mention that earlier this evening when we had the reception, we were entertained by the Sound Waves of the Pacific, one of the best bands in the Kingdom of Tonga. Can we give them a round of applause? We hope to hear them come back to the stage so we can dance the night away. I also want to recognize that we finally have a university in our kingdom. I believe it opened just last year, and the students of the Tonga National University performed for our opening reception. We also know that it was a huge honor for them as well. To end this formal closure of the 53rd Pacific Island Forum Leaders Meeting, we'd like to end with a hymn and a closing prayer. And so to do these very important items, we'd like to invite at this time the Toloa Choir and Band. Fortunately, this is one of the only schools on the island that actually has experience performing for leaders of countries, as we did have them perform not only as many of the leaders from around the world have come to the kingdom, but throughout this week. And we'd like to bring the members of the Toloa Choir and Band to do for you their rendition of a beautiful hymn, "The Lord Bless You." And after this hymn, we invite Reverend Doctor Tuʻipulotu Kātoanga, President of the Church of Tonga, to please offer the benediction, and that will conclude the formalities so we can move right into what I hope to be a very free-flowing, easygoing, and eventful and exciting time for all of you. I notice you've had enough to eat this evening. We hope you enjoyed dinner, and we must close this evening the same way we opened, which is with a hymn and a prayer. Pasipasiʻi mai ʻa e kau tangata mei Tau laka mai eni ki he konga fakaʻosi ʻo e ngāueʻanga ʻo e pō ni, ka ko e fakamāvae pea mo e kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Ki heʻene kau hiva pea mei he Kolisi ko Tupou mei Toloa, ke nau fakahoko ʻa e himi, ka lava e himi ko ia ʻoku fakaafeʻi ai pē tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ke ne fakahoko ʻa e lotu pea mo e kelesi. Ko e kakato ia e ngaahi ngāue ʻo e pō ni. Tau kau kotoa pē he fiefia mo e fakamāfana ʻo e ngāue ʻo e pō ni. Ko ia ko e ngaahi teuteu kotoa pē he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Fai ki ai ʻa e vakai, tau fānau ako, ʻalu hake ai ki heʻetau ngaahi kolisi, ʻunuʻunu hake eni ki he ngaahi ako māʻolunga ange he ngaahi kolisi. ʻE pehē foki ki he mātuʻa pea mo e ngaahi ngāueʻanga, potungāue puleʻanga, mo e ngaahi ngāueʻanga mo e pisinisi kehekehe kotoa pē he ʻo Tonga ni. Pea mo e Tonga kotoa, ke tau fiefia ʻi he malava lelei ʻa e fatongia fakatahaʻanga ni. Prince Tāufaʻāhau Manumataongo attends, and is also the alma mater of the late King Tāufaʻāhau Tupou the Fourth. ʻOku meʻa mai mo Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo ʻi he lolotonga maʻimoa ako ʻi he ʻapi ako Kolisi ko Tupou, pea mo e ʻapi ko Toloa, pea mo e himi ʻo e pō ni. Ko e fakamāvae mo e fakatahaʻanga mahuʻinga naʻe fakahoko ʻi hotau kiʻi puleʻanga ni. Faingamālie ko ʻElone Niu, pea mo e fānau ako mei he Kolisi ko Tupou. The Lord turn his face toward you and give you peace. Tāpuakiʻi koe mo ne tauhi, malama mai hono fofonga mo ne ʻaloʻofa, hanga ʻi fofonga mai ʻe Sihova, ʻOtua ʻe melino. His favor be upon you in a thousand generations, and your family, and your children, and your children, and your children. May his favor be upon you in a thousand generations, and your family, and your children, and your children, and your children. May his presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, he is with you in the morning, in the evening, and your coming and your going, and your weeping and rejoicing. He is for you, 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 he is for you. Fakaafeʻi pē tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ko e lotu tuku ʻo e ngāueʻanga ni. Let's pray. Heavenly Father, thank you for your guidance, love, and care as the 53rd Pacific Island Leaders Forum meeting comes to its conclusion. Bless us, Lord, and let your Holy Spirit guards and guides us safely to our Pacific Island countries and homes. Almighty God, do not let the learning and conversations of this forum meeting die, but instead, may they continue to ruminate within us and bear fruit in our lives and duties until we meet again in the next Pacific Island Leaders Forum meeting. This is our prayer in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit to be with us now and forevermore. Amen. Pea ko e lava kakato ia ʻo e polokalama fakamāvae mo e kau taki lotu, kau taki ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Pehē foki ki he ngaahi polokalama mālie kuo tau fou mai ai. Mahino ʻa e teuteu lelei, mo e teuteu lahi ʻa e fonua, fakahā mai he ngaahi ako, mo ʻetau fānau. Fakamālō lahi atu ko ia ki he ngaahi ngāue kotoa ʻo e pō ni. Mau fakamālō lahi atu ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko he pō ni, pea pehē ki he kei meʻa ʻa e fakafakalāngilangi, Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, pea mo e toenga ʻo e kau taki ʻo e ngaahi fonua, pea mo e sea ʻo e fakatahaʻanga ni, ʻOnapō Huʻakavameiliku. Fakamālō lahi foki ki he kau hoa ngāue, Lisiate Tanatohi, ʻi he tokangaʻi ʻa e ngaahi leʻo, ko ia ko ʻetau Letiō 87.5 FM. Fakamālō kia Fuatalevu Tuʻifua, mo tātānaki e ngaahi ʻata, ko ia ko kimoutolu ʻoku mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook. Fakamālō foki he kau faitā, kia Webster Lea Junior, kia Filia Paea, ʻAlipate Kisina, pehē foki mo e ngāue lahi ʻoku hoko ʻi he pō ni. Ko au Filisonu Fineganofo, te mau tatau atu hē mei he fale mamataʻanga sipoti ʻetau letiō, hokohoko atu pē ʻetau Facebook, kimoutolu ʻoku mou kei meʻa mo vakai mai ʻetau peesi Facebook. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa. To the Canadians who had just come and received their kava after Norway, any other country that would like to step forward, we'd made sure that the kava was nice and strong for the journey home. We also want to say that we are very happy to announce our new associate member countries that have just joined us. I want to announce Guam and American Samoa. Let's go ahead. As soon as your sound is ready. In the meantime, I'm gonna step away from the podium 'cause that means we're no longer doing formal things. We are just going to enjoy one another's company. When I read out the member countries, I want you to make some noise if you happen to be here from that country.